Durante 8 años organicé bodas familiares perfectas, tejiendo sueños de encaje y promesas eternas para los que me traicionaron sin piedad. El día que dije no a su última farsa, no solo rompí un vestido blanco, encendí una mecha que quemaría sus vidas hasta los cimientos. Y mientras el humo subía, supe que la venganza no es un acto, sino un arte lento y sangriento que dibuja con las grietas de sus almas. Yo era la tejedora invisible de la familia Valverde, esa dinastía de oro y secretos que reinaba en las colinas de Toledo, donde el sol besa las viñas como un amante traicionero. Mi nombre es Elena, pero para ellos solo era la chica de las bodas, la que convertía pesadillas en cuentos de hadas con un presupuesto ilimitado y una sonrisa que ocultaba el veneno. 8 años atrás, llegué a esa mansión de piedra amarilla huyendo de un Madrid que me había masticado y escupido un divorcio rápido, deudas que olían a perfume barato y una madre que se pudría en un hospital público mientras yo firmaba cheques para extraños. Los Valverde me contrataron como organizadora de eventos, pero pronto me convertí en su guardiana de ilusiones. Primero, la boda de la tía Carmen. Un circo de 300 invitados donde el novio llegó oliendo a coñac y se fugó con la camarera al amanecer. Yo lo cubrí todo, cambié el menú, redirigí a los fotógrafos y tejí una historia de retiro espiritual que salvó el honor familiar. Ellos me pagaron bien. Me dieron una habitación en la finca, con el tiempo, un asiento a su mesa. O eso creí. La familia era un nido de víboras envueltas en seda. Don Arturo, el patriarca, un viudo de 70 años con manos temblorosas por el Parkinson pero una mente afilada como una navaja de Albacete, dirigía el imperio vinícola con puño de hierro. Su hijo mayor, Javier, era el heredero perfecto, alto, con esa mandíbula cuadrada que gritaba privilegios y una risa que desarmaba a los bancos. Javier se casó con mí en secreto, en una capilla olvidada de las afueras, 6 años atrás. Eres mi salvación, Elena, me susurró mientras el cura balbuceaba promesas. Él era mi escape, mi trozo de ese mundo que yo solo rozaba. Pero Javier tenía una debilidad, las faldas de su hermana menor, Isabel. No al principio, claro. Al principio, éramos fuego en las bodegas, besos robados entre barricas de tempranillo, planes de un futuro donde yo dejaría las bodas y él me pondría un anillo en la mano pública. Cuando herede, todo cambiará, prometía. Yo le creía porque quería creerlo, porque en las noches de insomnio, cuando el viento aullaba por las colinas, su cuerpo era lo único que me anclaba a la tierra. La primera grieta apareció en la boda de la prima Lucía, hace 4 años. Organicé todo, flores de lavanda traídas de la Provenza, un cuarteto de cuerdas que tocaba Vivaldi bajo las estrellas, y un pastel de 6 pisos que costó más que mi sueldo anual. Javier estaba a mi lado, fingiendo ser el cuñado solícito, pero sus ojos se desviaban hacia Isabel, que bailaba con un vestido rojo que parecía pintado con sangre. Ella tenía 22 entonces, fresca como una mañana de vendimia, con el cabello negro cayendo en cascadas que olían a jazmín. Es solo admiración fraternal, me dijo él cuando lo confronté en el jardín, su aliento caliente contra mi cuello. Pero yo vi la forma en que sus dedos rozaban la cintura de ella al pasarle una copa, un toque que duró un segundo de más. Descarté la duda como el polvo de las uvas pisadas. Tenía trabajo, don Arturo me había encomendado la boda de su sobrino Andrés, y fallar no era opción. Así que seguí tejiendo, ignorando el hilo suelto que se enredaba en mi pecho. Los meses se convirtieron en un borrón de catálogos y contratos. Planeaba menús con chefs de Madrid, negociaba con floristas que me miraban por encima del hombro. Y en las noches, Javier llegaba tarde, oliendo a su colonia y a algo más, el perfume dulce de Isabel. Reuniones en la ciudad, decía, y yo asentía, porque cuestionarlo significaba perderlo todo.
La mansión Valverde era un laberinto de pasillos fríos, retratos de antepasados con ojos acusadores, y habitaciones donde los secretos se acumulaban como polvo en los candelabros. Yo dormía en la torre este, un cuartito con vistas a las viñas que se extendían como venas rojas bajo la luna. Allí, en la soledad, empecé a notar los cambios, las llamadas cortadas a medianoche, los mensajes borrados en su teléfono, la forma en que Isabel me sonreía con esa dulzura falsa, como si compartiéramos un chiste privado. Pero el golpe de gracia vino en la Navidad de hace 2 años, durante la fiesta anual en la sala de banquetes. Yo había decorado con guirnaldas de acebo y luces que parpadeaban como estrellas falsas. Javier y yo nos escabullimos al balcón, envueltos en abrigos de lana, y él me besó con urgencia. Te amo, Elena. Pronto lo haremos oficial. Sus palabras eran miel envenenada. Esa noche, mientras recogía copas rotas en la cocina, oí voces en el pasillo de servicio. La de Javier Nesere. Ronca y baja, no podemos seguir así, Isa. Elena sospecha. Y la de ella. Un susurro que cortó como vidrio, entonces déjala. Papá te necesita fuerte. No atado a una sirvienta. Sirvienta. La palabra me golpeó como un latigazo, y me quedé paralizada detrás de la puerta, con una bandeja temblando en las manos. No lloré. No grité. Solo apreté los dientes hasta que sangraron y juré, en silencio, que ese sería el último hilo que tejería para ellos. Pero seguí, porque la venganza no se sirve fría, se cocina a fuego lento, con cada detalle meticuloso, hasta que el plato final queme la lengua. Los siguientes meses fueron una danza macabra. Organicé la confirmación de la hija de Javier, nuestra hija, aunque él lo negaba en voz alta. Un evento discreto en la Catedral de Toledo, con velas que iluminaban los rostros hipócritas de los Valverde. Mi niña, Sofía, de 3 años entonces, con ojos como los míos y una risa que rompía el hielo de la mansión. Javier la veía como un estorbo, un error que yo había planeado sola para atarlo. Isabel, en cambio, la mimaba con regalos caros, como si compensara el vacío que dejaba su padre. Yo observaba, anotaba mentalmente cada traición, las escapadas de Javier a Sevilla, pretextando negocios, las joyas que Isabel lucía, compradas con el dinero de la viña que yo había salvado de la quiebra reorganizando sus deudas. Don Arturo, ciego por su orgullo, me alababa, eres el pegamento de esta familia, Elena. Si supiera que yo estaba deshaciendo el nudo a nudo. El punto de no retorno llegó en la primavera pasada, con la boda de Isabel. Ella, la princesa intocable, se casaba con un banquero de Barcelona, un tipo insulso llamado Raúl que olía a dinero nuevo y ambición rancia. Don Arturo me dio carta blanca, hazla la boda del siglo, Elena. Que Toledo hable de nosotros por generaciones. Organicé durante meses un palacio alquilado en las afueras, con jardines que rivalizaban con los de la Alhambra, un vestido de Givenchy traído de París, bordado con perlas que costaron una fortuna, y un menú que fusionaba la cocina vasca con toques andaluces, suficiente para 500 invitados de la alta sociedad española. Javier era el padrino, por supuesto. Y cada reunión de planificación era una tortura, él y Isabel intercambiando miradas que ardían como brasas. Mientras yo fingía entusiasmo, garabateando notas con mano firme. Una noche, 2 semanas antes del gran día, los pillé. Entré en la bodega principal sin avisar, buscando una botella de reserva para la cena de ensayo. Allí estaban, enredados contra las barricas. La falda de ella subida como una bandera de rendición. Las manos de él marcando territorio en su piel. El aire olía a tierra húmeda y traición. No dije nada. Solo retrocedí. Cerré la puerta con un clic que resonó como un disparo. Y subí a mi habitación. Esa noche, por primera vez en años, lloré.
No por amor perdido, eso se había evaporado hace tiempo, sino por la rabia que me consumía. Un fuego que lamía mis venas y exigía sangre. Al amanecer, con los ojos hinchados pero la mente clara, empecé a planear. No un escándalo vulgar. No un grito en la plaza. Algo elegante. Letal. La boda sería mi lienzo. Y yo pintaría su ruina con los colores de su propia codicia. El plan se desplegó como una telaraña en la niebla matutina de Toledo. Invisible al principio. Pero inescapable una vez atrapado. Sabía que los Valverde vivían de apariencias. De ese barniz de respetabilidad que cubría la podredumbre debajo. Mi venganza no destruiría solo a Javier e Isabel, erosionaría el imperio entero, revelando las grietas que ellos mismos habían ignorado. Empecé por lo pequeño. Lo que duele sin matar de inmediato, el dinero. Como organizadora, tenía acceso a las cuentas familiares. Un laberinto de transferencias y facturas que yo misma había estructurado para eficiencia. Desvié sumas modestas al principio, 5.000 euros aquí para flores adicionales. 10.000 allá para transporte de invitados, canalizándolas a una cuenta anónima en un banco suizo que abrí con un pasaporte falso. No era robo, era justicia poética. Cada euro robado era un clavo en el ataúd de su hipocresía. Mientras tanto, la mansión bullía con preparativos. Isabel, radiante en sus pruebas de vestido, me pedía opiniones con esa voz melosa. ¿Crees que Raúl lo aprobará? Elena, quiero que sea perfecto. Perfecto. La palabra me revolvía el estómago. Yo asentía, ajustando el velo sobre su cabello, imaginando cómo se vería manchado de escándalo. Javier, por su parte, se mantenía distante, lanzándome miradas de culpa disfrazada de indiferencia. Una vez, en la biblioteca, me acorraló contra los estantes de cuero viejo. Sé que lo sabes, murmuró, su aliento a tabaco y arrepentimiento. Pero piénsalo en Sofía. No la destruyas por orgullo. Le sonreí, fría como el Tajo en invierno. Sofía ya está destruida por un padre que la niega. Tú hiciste esto, Javier. Yo solo. Organizo el final. Se fue sin una palabra, y yo sentí el primer sabor de poder, no el de amar, sino el de desarmar. Don Arturo notó algo en mí, o eso creí. Me llamó a su estudio una tarde de lluvia, donde el fuego crepitaba en la chimenea como un corazón latiendo. Sentado en su sillón de roble, con una manta sobre las rodillas temblorosas, me miró con esos ojos que habían visto quiebras y traiciones. Estás cambiada, Elena. Como si cargaras un peso invisible. Le serví un coñac, mi mano firme sobre la suya artrítica. Solo el cansancio, don Arturo. 8 años tejiendo sueños ajenos agota el alma. El río. Un sonido seco como hojas muertas. Los sueños son lo que nos mantiene vivos. Pero los Valverde no sueñan, construimos imperios. Le conté entonces. No todo. Solo lo suficiente, insinuaciones sobre Javier e Isabel. Disfrazadas de preocupación filial. He visto cosas. Tensiones que podrían manchar la boda. Sus ojos se endurecieron. Y por un momento, vi al hombre que había aplastado competidores en las salas de subastas de Burdeos. Cuídalo en secreto, hija. La familia primero. Hija. La palabra me quemó, pero la usé como combustible. Sembré la semilla de la duda en su mente, regándola con detalles ambiguos, un collar que Javier le regaló a Isabel, heredado de su madre, pero que yo había comprado en secreto. La sociedad de Toledo empezaba a murmurar. Yo alimentaba los chismes con sutileza, una llamada anónima a la esposa de un invitado clave, susurrando sobre amores prohibidos en la viña, un sobre con fotos borrosas tomadas por un detective que contraté en Madrid por 2.000 euros enviadas a la prensa local. Nada directo, solo sombras que alargaban la reputación de los Valverde.
Isabel, ajena, flotaba en su burbuja de encaje y promesas. Una noche, durante una cena de prueba, se emborrachó con cava y me confesó. En un arrebato de confidencia traicionera, Raúl es aburrido. Elena. Pero es estable. Javier. Él es el fuego que me quema. Sus palabras, pronunciadas con una sonrisa ebria, fueron el detonante. La abracé, fingiendo sororidad, mientras mi mente trazaba el siguiente paso: sabotear la boda desde dentro. Sofía, mi ancla en la tormenta, empezó a preguntar por su padre. Papá viene a la boda grande, ¿verdad, mamá? Tenía 4 años ahora, con trenzas que yo le asía con cinta roja, y ojos que reflejaban mi propia rabia contenida. La llevaba a los jardines. Le contaba cuentos de princesas que no necesitaban príncipes, pero en el fondo, sabía que esto la salpicaría. La venganza es egoísta. Devora todo a su paso, incluso lo inocente. Aún así, no paré. Contacté a un jeque en las sombras de Internet, un chico de Valencia que cobraba en bitcoins, y le di acceso a los emails familiares. Encuentra lo sucio, le dije. Lo que desenterró fue un festín, correos entre Javier y Isabel planeando fugas, facturas de hoteles en Córdoba, incluso un testamento falsificado donde don Arturo dejaba la viña a Javier, excluyéndome a mí y a Sofía. El clímax de esta fase llegó una semana antes de la boda. Javier irrumpió en mi habitación al atardecer, con el rostro enrojecido por la furia. Para esto, Elena, las fotos, los rumores. ¿Eres tú? Lo miré desde la cama, donde cosía el último detalle de mi propio vestido, no para la boda, sino para el funeral que vendría. Tú empezaste el fuego, amor. Yo solo avivo las llamas. Me agarró del brazo, sus dedos hundiéndose como garras. Te arrepentirás. Papá me cree, siempre lo hará. Lo empujé, y por primera vez, vi miedo en sus ojos. Miedo genuino, no la culpa fingida de antes. Esa noche, solo en la oscuridad, sentí el primer pinchazo de duda. ¿Y si quemaba mi propia casa? Pero el odio era más fuerte. Un río desbordado que arrastraba todo. Al día siguiente, envié el primer email anónimo a don Arturo, pruebas irrefutables de la aventura, adjuntas con una nota: la familia primero. Decide. La mansión se convirtió en un polvorín. Don Arturo convocó una reunión familiar en el salón principal, con las cortinas corridas contra el sol implacable. Yo me mantuve al margen, sirviendo café con manos que no temblaban. Sus gritos resonaron por los pasillos, acusaciones, llantos de Isabel, negaciones balbuceadas de Javier. Monstruos, en mi propia sangre, rugió el viejo, golpeando la mesa con un puño que apenas se alzaba. Isabel se derrumbó, sollozando sobre el regazo de su madre muerta en vida, la tía Carmen. Javier me miró desde el otro lado de la habitación, su rostro una máscara de odio. Esto es por ti, articuló sin sonido. Sonreí, invisible en las sombras, y supe que el juego había cambiado. Pero no terminado. La boda seguía en pie, el orgullo Valverde no admitía cancelaciones, y yo tenía reservada la sorpresa final para el altar. Mientras los días se acortaban, empecé a sentir el peso de mi propia telaraña. Sofía me dibujaba coronas de flores, preguntando por qué tío Javier grita tanto. La abrazaba, inhalando su olor a jabón y inocencia, y me prometía que esto acabaría pronto. Pero en las noches, cuando el viento traía ecos de campanas lejanas, soñaba con fuego, viñas ardiendo, rostros gritando, y yo en el centro, con las manos limpias pero el alma ennegrecida. La venganza no libera, encadena. Aún así, seguí adelante, porque retroceder sería perdonar, y el perdón era un lujo que los Valverde me habían robado para siempre. La víspera de la boda amaneció con un cielo plomizo sobre Toledo,
como si los dioses mismos contuvieran la respiración. La mansión era un hervidero controlado, floristas descargando rosas blancas que olían a pureza fingida, camareros probando copas de cristal que tintineaban como cadenas, y el personal, yo incluida, moviéndose como sombras eficientes. Isabel estaba encerrada en su suite, rodeada de maquilladoras y peinadoras. Un cisne herido que se preparaba para volar. Javier había sido exiliado a la ciudad, por negocios urgentes. Pero yo sabía la verdad, don Arturo lo había mandado lejos para evitar más vergüenzas. El viejo patriarca, con el rostro surcado de arrugas nuevas, me llamó a su lado mientras supervisaba la carpa nupcial. La boda sigue, Elena. Por el honor. Su voz era un hilo frágil, pero sus ojos ardían con determinación. Asentí, ocultando el júbilo oscuro que me invadía. Honor. Qué palabra tan hueca para una familia construida sobre mentiras. Mi plan final era una sinfonía de caos orquestado. Había sobornado al organista de la catedral, un hombre viudo con deudas de juego, para que alterara la música, en el momento preciso, no Mendelssohn, sino un requiem lúgubre que helaría la sangre de los invitados. El vestido de Isabel, ese monumento a la vanidad, tenía un lazo oculto en la costura, cosido por mí con hilo disoluble en agua, un rociador discreto en el buque la empaparía durante la ceremonia, revelando no solo la tela translúcida, sino un mensaje bordado debajo, puta de sangre Valverde. Y para Javier, que regresaría esa noche como el héroe arrepentido, tenía reservada una carta entregada por un mensajero anónimo, fotos de Sofía con una nota: tu hija sabe la verdad. Firma los papeles de custodia o el mundo lo sabrá. Cada pieza encajaba. Un dominó empujando al siguiente hacia el abismo. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, intervino temprano. Al mediodía, mientras colocaba los centros de mesa en el jardín, lirios blancos salpicados de gotas de rocío artificial para efecto dramático, recibí una llamada de mi detective. Elena, hay algo que debes saber. Sobre don Arturo. Su voz era tensa, como si pronunciara una sentencia. Me aparté hacia las viñas, donde las uvas colgaban pesadas y moradas, listas para la vendimia. Habla. Resultó que el viejo no era el santo que fingía. Años atrás, antes de que yo llegara, había orquestado la ruina de mi familia. Mi madre, enfermera en el hospital de Toledo, había sido amante de Arturo en su juventud, un romance fugaz durante una crisis vinícola. Cuando ella quedó embarazada de mí, él la repudió, pagándole un cheque miserable para desaparecer. Mi madre, orgullosa y rota, usó ese dinero para montar una pequeña herboristería en las afueras, pero Arturo, temiendo escándalos, sobornó a inspectores para cerrarla. Ella murió en la pobreza, cáncer comiéndosela, mientras yo luchaba en Madrid. Yo era su bastarda, tejedora de sus bodas por ironía cruel del destino. El mundo se inclinó bajo mis pies. Las viñas se arremolinaron en un vórtice verde y rojo, y caí de rodillas, vomitando bilis y rabia. Todo encajaba ahora, las coincidencias de mi contratación, la forma en que Arturo me trataba como a una hija perdida. No era bondad, era culpa enterrada, un secreto que Javier y Isabel ignoraban. Mi venganza, que había apuntado a los hijos, nacía de la raíz podrida del padre. Me limpié la boca con el dorso de la mano, manchada de tierra, y me puse de pie. No pararía. Al contrario, amplificaría. Don Arturo pagaría por mi madre, por las noches de hambre que yo pasé cosiendo vestidos de novia en talleres sudorosos. Envié un mensaje al jeque: desentierra todo sobre Arturo. Emails, transferencias, testigos. Y para la ceremonia, agregué un toque final, un video proyectado en la pantalla de bienvenida. No de la pareja feliz, sino de confesiones grabadas yo misma, disfrazada de voz anónima, narrando la historia de la amante abandonada.
La tarde se arrastró en un frenesí. Isabel bajó para la sesión final de fotos, pálida bajo el maquillaje, sus ojos rojos de llanto reprimido. Elena, ¿crees que Raúl me perdonará si sale todo? La miré, ajustando su tiara de diamantes, y sentí una punzada no de piedad, sino de envidia por su juventud ciega. El perdón es para los débiles. Isabel. Tú eres una Valverde, toma lo que quieres. Ella rió. Un sonido quebrado. Y por un instante, vi en ella un eco de mi propia rabia joven. Javier regresó al anochecer, con maletas en mano y una expresión de mártir. Me encontró en la cocina, robando un momento para Sofía, que dormía en mi regazo con un osito raído. Déjame explicarte, susurró, arrodillándose. Isabel, fue un error. Tú eres mi vida. Le entregué la carta, viendo cómo su rostro se descomponía al leerla. Firma, Javier. O Sofía crecerá sabiendo que su padre era un cobarde. Se fue tambaleando, y yo acuné a mi hija más fuerte, susurrándole promesas que no sabía si cumpliría. La noche cayó como un velo negro, salpicado de estrellas indiferentes. La familia cenó en silencio, un ritual tenso roto solo por el tintineo de los cubiertos. Don Arturo presidía la cabecera, su mirada fija en el vacío, como si ya oliera la tormenta. Me excusé temprano, subiendo a la torre con un nudo en la garganta. Allí, frente al espejo agrietado, me vestí con un traje negro sencillo, el antítesis del blanco nupcial. Maquillaje mínimo, cabello recogido en un moño severo, no era una invitada, era la verdugo. Sofía se removió en su cuna, murmurando sueños inocentes, y la besé en la frente. Mamá arregla todo, mi amor. Bajé las escaleras, el eco de mis tacones como un reloj marcando el fin. Al amanecer, la caravana de limusinas partió hacia la catedral, un convoy de lujo serpenteando por las calles empedradas de Toledo. Yo iba en el último coche, sola, con el pulso latiendo como un tambor de guerra. La plaza frente a la catedral bullía, fotógrafos con lentes largos, invitados en trajes de diseñador charlando sobre el escándalo Valverde en susurros. Isabel descendió del primer auto, un visión etérea en su Givenchy, el velo flotando como humo. Raúl la tomó del brazo, ciego a la tormenta, y juntos subieron los escalones bajo un arco de pétalos. Don Arturo caminaba detrás, apoyado en un bastón, su figura encorvada como un roble viejo. Javier cerraba la marcha, ojos hundidos, el peso de la carta invisible en su bolsillo. Entré última, deslizándome por una puerta lateral. La nave estaba llena, velas parpadeando, incienso flotando en nubes grises, el órgano entonando notas solemnes. Me acomodé en un banco trasero, invisible entre los sirvientes. El sacerdote, un hombre anciano con voz trémula, comenzó la misa. Isabel y Raúl se arrodillaron ante el altar, jurando eternidad. Entonces, mi primera pieza cayó, el organista viró a las notas fúnebres del Lacrimosa, un lamento que heló la congregación. Murmullos se elevaron como humo. Isabel se volvió, confundida, y Raúl frunció el ceño. Don Arturo se irguió, buscando la fuente del ultraje. El segundo dominó, durante el intercambio de anillos. El bouquet de Isabel manipulado por una florista cómplice roció su vestido con un chorro fino de agua perfumada. La tela se volvió translúcida al instante, revelando el mensaje bordado en rojo, hija del incesto. Hereda la vergüenza. Gritos estallaron. Isabel se miró, horrorizada, y cayó de rodillas, el velo rasgándose en su pánico. Raúl retrocedió, el anillo cayendo al suelo con un tintineo metálico. ¿Qué demonios es esto?, rugió, mientras flashes de cámaras iluminaban la escena como relámpagos. El caos se desató. Invitados se levantaron, algunos huyendo, otros grabando con sus teléfonos.
Javier corrió al altar, intentando cubrir a su hermana con su chaqueta, pero don Arturo lo detuvo con un bastonazo en la espinilla. Tú. Esto es por ti, bestia. El viejo, con rostro púrpura, señaló a su hijo como si lo maldecía. Isabel sollozaba, el maquillaje corriendo en ríos negros, gritando mi nombre sí, mi nombre porque en su delirio, intuía la mano detrás. Elena, maldita seas. Yo me quedé sentada, el corazón martilleando, observando cómo mi telaraña se cerraba. Pero entonces, el twist que no vi venir, las puertas laterales se abrieron de golpe, y entró la policía. No agentes comunes, sino inspectores de la Guardia Civil, con insignias relucientes y esposas tintineando. Se dirigieron directo al altar, ignorando el pandemonio, y arrestaron a don Arturo en el acto. Arturo Valverde queda detenido por fraude fiscal y extorsión histórica. El viejo se resistió, balbuceando denegaciones, mientras lo arrastraban por el pasillo. Javier y Isabel se miraron, atónitos, y Raúl, el prometido perfecto, vomitó en el baptisterio antes de huir. Resultó que mi jeque, en su afán por desenterrar el pasado de Arturo, había alertado a las autoridades con pruebas irrefutables, no solo el caso de mi madre, sino décadas de evasión de impuestos, sobornos a políticos locals y hasta un homicidio encubierto en los 80, la muerte accidente de un socio envenenado con arsénico de las bodegas. Mi venganza había abierto la caja de Pandora, pero no como planeé, en lugar de una ruina personal. Desataron una investigación federal que engulló a toda la familia. Javier fue esposado minutos después, acusado de complicidad en las finanzas. Isabel, sollozando en el suelo, vio cómo su mundo se desmoronaba en vivo, transmitido por las redes. Yo salí de la catedral en medio del tumulto, el aire fresco golpeándome como una bofetada. Sofía me esperaba en el coche, con su niñera, ajena al apocalipsis. La abracé, inhalando su calidez, y por primera vez, el fuego en mi pecho se apagó. No era victoria, era vacío. La venganza había sido perfecta, pero el precio. Oh, el precio era una vida en cenizas. Los días posteriores a la boda o lo que quedó de ella se fundieron en una niebla de titulares y sirenas. Toledo, esa ciudad de piedras eternas y secretos enterrados, se convirtió en un circo mediático. El imperio Valverde incesto, fraude y un altar en llamas, gritaban los periódicos de Madrid, con fotos granuladas de Isabel arrodillada, el vestido pegado a su piel como una segunda vergüenza. Yo me refugié en la torre de la mansión, ahora un cascarón vacío, con Sofía como mi única luz. La niña dibujaba bodas rotas, princesas con coronas torcidas y príncipes huyendo en caballos negros. Mamá, ¿por qué todos gritan en la tele? Preguntaba con esa inocencia que me partía el corazón. Le mentía, tejiendo cuentos de villanos derrotados, pero en el fondo, sabía que la verdad la alcanzaría como una sombra larga. La policía vino por mí al tercer día. 2 agentes, un hombre corpulento con bigote gris y una mujer de ojos afilados como cuchillos, me interrogaron en la sala de banquetes, ahora despojada de sus guirnaldas marchitas. ¿Sabías de los fraudes, Elena?, preguntó la mujer, hojeando un expediente grueso. Negué, con la voz firme que había practicado en el espejo. Solo organizaba eventos. Los Valverde manejaban sus asuntos. Era media verdad, yo había desviado fondos. Sí, pero nada que los vinculara a los pecados mayores de Arturo. El detective que contraté, ese oportunista de Madrid, había desaparecido con mi dinero, borrando sus huellas digitales. Los agentes se fueron con advertencias, pero no cargos. Manténgase disponible, gruñó el hombre al salir. Lo hice, porque huir sería admitir culpa, y yo aún tenía hilos que soltar. Javier me contactó desde la cárcel de Toledo,
Una llamada de 15 minutos que olía a desesperación. Elena, por Dios, sácame de aquí. Piensa en Sofía. Su voz, antes tan segura, ahora era un lamento ronco, interrumpido por ecos de puertas de hierro. Le conté sobre el descubrimiento de mi linaje. Las palabras saliendo como veneno dulce. Tu padre me engendró y me mató, Javier. 2 veces. Esto no es solo por ti. Silencio al otro lado. Luego un sollozo ahogado. No lo sabía. Te juro. Colgué antes de que su arrepentimiento me ablandara. Pero esa noche, sola con una botella de su reserva favorita robada de la bodega, lloré por el hombre que había amado, no el monstruo que era. El amor no muere limpio, se pudre, dejando gusanos que roen el alma. Isabel, liberada bajo fianza gracias a un primo lejano, apareció en la mansión una semana después. Estaba demacrada, el cabello opaco y los ojos hundidos en ojeras púrpuras. Golpeó la puerta principal con puños débiles, y cuando abrí, se derrumbó en el umbral. Hermana. Por favor. La palabra me congeló. La arrastré adentro, sentándola en el sofá de terciopelo raído, y le serví agua en un vaso agrietado. No soy tu hermana, Isabel. No por sangre, al menos. Ella levantó la vista, lágrimas surcando su rostro. Papá. Él lo confesó todo antes de que lo llevaran. Tú eres. Nosotros somos. La abracé entonces, no por piedad, sino por el lazo retorcido que nos unía, hijas de un tirano, tejidas en la misma tela de mentiras. Hablamos hasta el alba, desentrañando el nudo. Ella admitió el incesto con Javier, empezó como un juego. Elena, un secreto contra el mundo. Y yo le conté mi plan, cada desviación, cada sabotaje. Te odio, susurró ella al final. Pero te entiendo. Se fue al amanecer, con un abrazo que olía a despedida, y supe que nunca volveríamos a ser las mismas. Don Arturo, desde su celda en la prisión de Estremera, me escribió una carta. Papel barato, tinta borrosa, pero palabras que cortaban hondo, hija mía. Te he robado la vida antes de dártela. El orgullo Valverde me cegó, pero tu fuego me ha purgado. Perdóname, o mátame con tu silencio. La leí junto al Tajo, el río que serpentea por Toledo como una vena expuesta, y la quemé en una fogata improvisada. No perdoné, no pude. Pero el odio se diluyó, dejando un vacío que dolía más que la rabia. La viña, embargada por el fisco, se marchitaba, uvas caídas pudriéndose en la tierra, trabajadores despidos murmurando maldiciones. La familia se fragmentó, la tía Carmen se suicidó con pastillas en su villa de Marbella, dejando una nota que culpaba a los pecados del padre. Raúl demandó a Isabel por difamación, llevándose la mitad de su dote en el divorcio exprés. Sofía y yo nos mudamos a un apartamento modesto en el casco antiguo, pagado con los desvíos que no tocaron unos 50.000 euros, suficientes para empezar de cero. La inscribí en una guardería pública, donde jugaba con niños que no conocían escándalos, y por las tardes, le enseñaba a plantar lavanda en macetas baratas. Para recordar las bodas bonitas. Mamá, decía ella, sus manitas sucias de tierra. Yo sonreía, pero en las noches, cuando el río rugía abajo, revivía el altar, los gritos, las esposas, el momento en que mi venganza se volvió un boomerang. Había ganado, pero ¿a qué costo? Mi alma, marcada como el vestido de Isabel, translúcida e expuesta. Los medios no me dejaron en paz. Una reportera de El País me emboscó en el mercado. Micrófono en mano, ¿fue usted la vengadora? ¿Elena? La bastarda que derribó un imperio. Huyendo entre puestos de aceitunas y jamón, sentí el peso de la fama no deseada. Pero también una liberación extraña, ya no era la tejedora invisible.
Ahora era Elena, la mujer que dijo no y desató el infierno. Javier salió en libertad condicional tras 2 meses. Un hombre roto que firmó la custodia compartida de Sofía a regañadientes. Nuestra primera visita fue en un parque, bajo olmos centenarios. Él traía un osito nuevo, y ella lo abrazó con cautela. Papá huele diferente, me susurró después. Sí, olía a derrota. Isabel emigró a Portugal, trabajando como camarera en Lisboa, lejos de los flechis. Me escribió una vez: el fuego quema, pero también calienta. Gracias por quemarme viva. No respondí. Don Arturo, juzgado en un tribunal de Toledo, recibió 15 años por fraude y extorsión. Durante el proceso, testifiqué no como víctima, sino como testigo neutral, y sus ojos se encontraron con los míos a través de la sala abarrotada. No había súplica, solo aceptación. Murió 6 meses después. Un infarto en la celda, solo con sus demonios. Su funeral fue un asunto discreto, solo Javier y Isabel. Y yo no fui. En cambio, planté una vid en el balcón de nuestro apartamento, regándola con lágrimas que no sabía que aún tenía. La venganza, descubrí, no cierra heridas, las abre más anchas. Me encontré en terapia, hablando con una psicóloga de voz suave sobre traumas enterrados, sobre cómo el odio se hereda como una viña enferma. Perdonar no es olvidar, Elena. Es soltar el peso. Lo intenté, en caminatas por el Tajo, en risas con Sofía, en rechazar ofertas de libros y películas sobre la novia vengadora. Pero el eco persistía: había actuado por justicia, o solo por dolor. La respuesta se revelaba en las noches tranquilas, cuando el viento susurraba promesas de paz. 1 año después del altar en llamas, Toledo había cicatrizado sus heridas superficiales. Los turistas volvían a posar ante la catedral, ignorando las placas nuevas que narraban el escándalo Valverde como una anécdota gótica. Yo, Elena, había renacido en las sombras, organizadora freelance de eventos modestos, bautizos, cumpleaños. Nada de bodas. Nunca más, le dije a mi reflejo cada mañana, mientras Sofía desayunaba cereales en la mesa coja. Mi vida era un tapiz sencillo ahora: mañanas de café solo y contratos pequeños, tardes de parque y cuentos, noches de vino barato y sueños fragmentados. Pero las cadenas de la venganza no se rompen fácil, tiran desde abajo, recordándote que la libertad es ilusoria. Javier se convirtió en un fantasma persistente. Compartir la custodia significaba encuentros semanales, entregas en el parque, visitas supervisadas al principio por un terapeuta familiar. Él había cambiado: barba descuidada, ojos hundidos en ojeras que hablaban de noches en vela. Trabajaba como gerente en una cooperativa vinícola menor, un puesto humilde que lo carcomía. Echo de menos la viña, confesaba durante las charlas torpes en bancos de madera. Sofía lo adoraba a su manera infantil, trepando a su regazo para cuentos de príncipes caídos. Pero yo veía el daño: sus preguntas crecientes sobre por qué papá vive lejos. Una tarde de otoño, con hojas doradas alfombrando el suelo, él me confrontó. Déjame volver, Elena. Por ella. Podemos ser una familia rota, pero familia al fin. Su mano rozó la mía, un eco de besos pasados, y por un segundo, el fuego latió de nuevo. Pero lo retiré, fría. La familia que destruiste no se pega con pegamento. Se entierra. Isabel regresó brevemente, un torbellino de equipaje y remordimientos. Había perdido el juicio por difamación, Raúl se llevó todo, y Portugal la había escupido con deudas. Se instaló en un motel barato a las afueras, llamándome a medianoche con voz ahogada en Ginebra. Siento que me ahogo, Elena. El incesto fue más que un error. Era adicción. Un vacío que Javier y yo llenábamos mutuamente.
Sus confesiones eran puñales, detalles sórdidos de noches en la bodega, promesas susurradas que yo había ignorado. Tú lo sabías, en el fondo. Y lo usaste. La culpé. Sí, pero también me culpé a mí por ver y no actuar, por tejer en lugar de cortar. Nos encontramos en un café junto al río, ella con el cabello corto y teñido de rubio desvaído. Yo con Sofía en la sillita alta devorando churros. «Tía Isa», exclamó la niña. Y el mundo se detuvo. Isabel lloró, untando mermelada en las manitas de Sofía. Y por un momento, fuimos 3 mujeres rotas soldándose en silencio. Pero la verdadera cadena tiraba desde el pasado, el juicio póstumo de don Arturo. Su testamento, abierto en un notario polvoriento, reveló sorpresas que me ataron más hondo. No solo me dejaba la torre de la mansión un gesto de redención, sino documentos que probaban mi maternidad, análisis de ADN, cartas de mi madre a él, suplicando reconocimiento. Eres la heredera legítima, Elena. La viña es tuya si la reclamas. Javier lo supo y enloqueció, demandas cruzadas, acusaciones de manipulación. Él te dio todo porque eras su puta favorita, gritó en una audiencia familiar, su rostro contorsionado. El juez, un hombre seco de Valencia, nos obligó a mediar. Sentados en una sala estéril, con Sofía coloreando en una esquina, negociamos el futuro sobre los huesos de Arturo. Yo cedí la viña a cambio de custodia exclusiva y una pensión para Sofía. No quiero su legado envenenado, dije. Javier firmó, derrotado, y salió fumando en la calle, un hombre reducido a cenizas. La sociedad, esa bestia insaciable, me devoró a su modo. Invitaciones a podcasts sensacionalistas, cuéntanos tu venganza, Elena. Rechacé la mayoría, pero cedí a uno. Una entrevista en Barcelona con una periodista empática. No fue venganza, dije a la cámara, voz firme. Fue supervivencia. Ellos me rompieron. Yo solo recogí los pedazos y los devolví. El clip viralizó, convirtiéndome en icono feminista para unas, villana para otras. Cartas llegaban, de mujeres traicionadas alabándome, de conservadores de Toledo maldiciéndome. Una noche, un paquete anónimo, fotos de mi madre joven, sonriente en la herboristería, con una nota, ella estaría orgullosa. O avergonzada. Lo quemé, pero el humo se metió en mis pulmones, asfixiándome. Sofía empezó la escuela, un edificio gris con patios de cemento. La vi por primera vez en uniforme, mochila al hombro, y el pánico me invadió. ¿Qué herencia le dejaba? No oro, no viñas, sino lecciones de traición y resiliencia. En las reuniones de padres, fingía normalidad, charlando sobre deberes y meriendas. Pero las madres cuchicheaban, es la de los Valverde. Una, viuda de un viñatero arruinado por Arturo, me escupió, tu venganza mató empleos, Elena. Pueblos enteros. Tenía razón. La cooperativa de Javier despidió a 50 familias. Las deudas del embargo cerraron bodegas satélites. Mi fuego había saltado, quemando inocentes. Compensé como pude, doné mis desvíos a un fondo para viudas de vendimiadores. Anónima. Pero el culpa era un compañero fiel, susurrando en las madrugadas. Una twist menor llegó en primavera, embarazada. No de Javier Nesere había cortado eso, sino de un amor fugaz con el terapeuta de la mediación. Un hombre llamado Miguel con ojos verdes y manos gentiles. No planeado, me dijo en su consulta, pero su sonrisa era una promesa. Sofía lo llamó tío Miguel de inmediato, y por primera vez, vislumbré un futuro sin cadenas. Pero el pasado tiraba, Miguel descubrió mi historia en el podcast y dudó. Eres fuerte, Elena, pero puedes soltar. Lo hice, o lo intenté, en caminatas por las colinas donde una vez planeé bodas. Plantamos vides silvestres, no para vino, sino para sombra. Para que crezcan libres,
le dije a Sofía. Las cadenas se aflojaban, pero no rompían. En sueños. Volvía al altar, no caos, sino silencio, donde todos Arturo, Javier, Isabel, mi madre, me miraban, juzgando. Despertaba sudando, con el corazón latiendo el ritmo de un requiem. La venganza me había liberado de ellos, pero me había encadenado a mí misma. 2 años después del infierno desatado, la vida se había asentado en un ritmo precario, como el Tajo después de una tormenta, aguas turbias pero fluyendo. Sofía tenía 6 años, una niña de trenzas salvajes y preguntas incisivas que me desarmaban. Mamá, ¿por qué no tenemos abuelos como los otros niños? Le contaba versiones suavizadas, algunos abuelos viven en las estrellas, guiándonos. Ella asentía, satisfecha por ahora, pero sabía que el día de las verdades crudas se acercaba. Miguel y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta, en el registro de Toledo, con Sofía como testigo y un ramo de lavanda silvestre. No hubo velo, ni altar, solo votos susurrados en una sala con olor a papel viejo. Te elijo a ti, con tus sombras y todo, me dijo él, y por primera vez, creí en segundas oportunidades. La viña Valverde, reclamada por el Estado, se subastó a un consorcio francés. Javier compró una parcela pequeña con un préstamo, empezando de cero, vinos orgánicos, etiquetas modestas que vendía en mercados locals. Nos cruzábamos en ferias. Un saludo cortés por Sofía. Has cambiado, me dijo una vez, bajo un toldo de vendimia, mientras catábamos su tempranillo. Tú también. Menos fuego, más ceniza. Río, amargo. Y compartimos un silencio que no dolía tanto. Isabel, estabilizada en Lisboa como organizadora de eventos irónico, ¿no? Nos visitó en Navidad. Trajo regalos para Sofía, un vestido de flamenca diminuto y cuentos de princesas rebeldes. Cenamos en nuestro apartamento, ahora con cortinas nuevas y fotos de familia en las paredes. Siento todo, murmuró ella, pasando el puré de castañas. El incesto nos destruyó, pero tú nos salvaste al exponernos. No era perdón pleno, pero era un puente. Sofía bailó flamenco torpe en la sala. Y reímos. Un sonido frágil pero real. El eco final de la venganza llegó con el libro. Una editorial de Barcelona me contactó. Tu historia, Elena. Drama real, no ficción. Escribí durante meses. Noches robadas mientras Sofía y el bebé, un niño, Mateo, nacido en julio, dormían. No embellecí, conté la traición de Javier, la podredumbre de Arturo, mi plan meticuloso y el twist del linaje que lo convirtió en epopeya. El día que dije no, lo titulé, y se convirtió en bestseller. Firmas en librerías de Madrid. Entrevistas en TVE donde lloré por mi madre por primera vez en público. Dinero fluyó, pagué deudas. Amplié el apartamento. Doné a refugios para mujeres traicionadas. Pero la fama trajo sombras, amenazas anónimas de leales a los Valverde. Un intento de demanda por difamación que desestimaron. Has pagado suficiente, me dijo mi editora. Una mujer de acero con acento catalán. Tal vez. Sofía descubrió la verdad a los 7, en una caja de fotos que encontré al mudarnos. Una de mi madre, joven y radiante, con un bebé en brazos yo. Es la abuela, ¿verdad? Y el abuelo. Era malo. La senté en mis rodillas, junto a la ventana con vistas al río, y le conté todo, sin filtros, pero con amor. Lágrimas rodaron por sus mejillas, pero al final, ¿sonrió? Tú dijiste no, mamá. Eres mi heroína. Esa noche, Miguel y yo la arropamos, y Mateo gorgoteó en su cuna. Un coro de redención. La luz al final del fuego no es cegadora, es suave, como el amanecer sobre las viñas renacidas. Javier se casó con una maestra de escuela, una mujer tranquila que lo anclaba.
Isabel encontró amor en una artista portuguesa, pintando murales de mujeres fuertes. Yo, Elena, ya no tejo sueños ajenos. Ahora tejo los míos, una herboristería pequeña en las afueras, como la de mi madre, vendiendo lavandas y tés que curan heridas internas. No borra las cicatrices el altar, las esposas, las noches de odio, pero las hace llevaderas. La venganza me enseñó que el odio es un fuego que en su mal que lo porta, pero también forja acero. Dije no, y el mundo cambió, no para mejor, quizás, pero para verdadero. Y en esa verdad, encontré paz. O lo más cerca que una tejedora rota puede llegar.